kihoulim lim u le nom ji. Tuni jong chu, tuni Monday natoh kipat ding, vai kon ding ti ahin hijongle, kin le dong ho ahung um jeh a chu, kin a kakijao le vai ho kikon thei pon. Lou natoh lang ho, ahiloule lou mun a kimanchah ho, muchi chi vo ho jong chu in vet thei kit lou hite e tuni. Dam u le, jing lang thai lang le, Pathen in pha asah i dam u le, jing lang thai lang le hung kondoh teng u le, lou mun a kimanchah ho, lou buh mukbang ho, ipi hijongle, bol thei thei, video sem thei thei chu in sem uva, jing nilhah lang ho a pat a khu upload thei thei hin ki upload ding, in vet jom kit diu hin tuni chu. Kin um jeh a chu, mun chom a puten kin anei uva, hiche a chu, lhacha le a kakipan jeh a chu, lou mun lang, natohna lang ho, video ho chu hin kisem thei lou ahin. Hia chu tuni lha jong hi live ahin, ga kihoulim lim kit u hitin. Anop nop na in hitia hi ga kihou le nop min. Live a ga kihoulim uva, video ga sem ding dan, bol ding dan hen lang, ipi lampang hen lang, khantou machalna di hen lang, kitilkhouna thei hen lang, ipi pi hile iga seikhom uva, iga kihoulim u le nom e. Just the thing. Tuni chu kakho uva kamu e hepu. As, ipi dan in hou lou hi ong nei mu a. Kei vang chun namu leng kahou teitei di. Nei hou nom hih jongle chun kahung hou thotho. Nangin nei mu a iti nei hou lou ham. Anop mo lheh e ong. Nin hou di hi chu o. Nin hou le chun nom tah a kihoulim ding, sei thei thei sei di hi a. Tua, tuni lha a kakho uva kamu e hepu nan ti bep. Kei vang chun namel chu heleng hou lou hi la ka um lou di. Sarat KK Waka Waka. It's time for Africa. It's time for Kuki land, iti diu ham. Waka Waka. Hung lut sau sau u, anop nop na in ga kihou hou kit u tin. Sei banga chu jing lang ho le, idam u le, lou mun kimanchah ho, vlog ho chu in pat kit diu hitan. Tuni chu ga kipan thei ding ham kiti hin, lou thei lou a kin ho hung um jeh a chu, ituchatna a chu, lou thei lou hin jeh a chu, kin a ga kijao hi a chu, video ho in sem pan thei lou hin. Jing lang thai lang le vang chun in sem pan kit diu hita hi video ho. Hia chu iga kihou khom uva, sei thei thei iga sei uva, phatchom ding, phatchomna ding, khantou machalna di hen lang, ga nuina di hen lang, ipi jongle, sei thei thei ikisei uva, isei uva, ikihou khom khom diu ahi. Chol vang cha um lhen tuni. Natong mi ho dinga hin na itoh ngam ngam a ikijih sahna hilou le, i-ulsah lona, igut khop sehna, toh le tham hi ibol le nom khat in um jin. Lhachat ho ahilou le, neo neo ga kipei kiti ho, kin le donga ho hi kingoi jen jun jin chol um lheh hijongle, chol um lheh jongle iga kihou khom diu, mabana, iti ti, ipi ipi ibol diu ham ti ho chu iga kihou uva ahile, machalna khat jong hin, ithanop nau jong kibe ding hin, ei jong sei banga chu toh le tham ichol kom ti ho teng le video sem bol ho jong chu khop mi hung kisah kom um jing hijongle, hitia iga kihou khom uva, iga kisuhlip uva ahile, itha kibe ji nom ji ahi ti khat jong chu het ji diu ahi. Just the thing. La khat hin oi lha o kapu. As tuni chu nin hou hile, la khat beh isah khom ding, iga kimu ito na. La khat beh iga oi lha ding, ipi la isah diu ta. Guitar jong hi kaga kichai phot phot ji ahi, ajeh chu naote a kimang hin, itia aman diu, amahon jong itia ahin ngaichat diu ham ti kihelou hi a chu, aum pet pet na chu kihoulim toh ti a chu kaga tum ging ji ahi. Mao thei kom le mao ding, athu a kihou thei kom le kihou ding. La khat hin oi lha o kapu. Kei la sem khat hin oi lha inge o. 2007 kum hitama ka la sem khat. Ga oi lha nge, chomcha hi hung le. Lungmong a na um nalai em, Christa a huhhingna na neilou le vang, lungmong le pon te. Christa i kisan teng le vang, thina le hahsatna jong, kichatna le lungmonna na a um ji tapoi. Leiset hinkho janmang tobang, tuchan a na deilam jeng a bou, hinkho na man jing ding ham, hetlouvin na hinkho dei tale. Christa mel chu na mu natem, gel tengin, kingaito in. Just a thing, okay. Gemi, Gemi, Chiga Donsin. Ipi ta ong Chiga Donsin. Chiga Donsin kiti hi ipi ta. I don't know Chiga Donsin. Sing Don Chiga. Tulai video hi chomkhat, iti sei don tukah lah hi gap hung sao jep tan na, kimanchahna ho vlog ti ho ibol lou nau hi. Hijongle ina thaset lou diu ahi. Mabana jong pan ilah khom uva, thanom tah a pan ilah uva ahile, jing le thai ho le chun ihung kipat kit diu ahin. Pontho tah le gunchu tah a pan ilah uva ahile chun imachal jing diu, thanom tah a kipah tah a video ho jong chu ihin vet vah kit diu ahitai. Seiji banga chu eiho video chu imacha iti sei diam, kinah kibou, kinel kidem ahilouleh kioimo ti ho umlou va na. Lungmong sel a kipah tah a, lung-ol tah a, thanom tah a ivet diu pa chu kidei pen ji. Chea chu chol jong leu hen chol lou banga pan ilah uva, ikitho khom uva ahile video hoi tah tah jong in semdoh diu. Pan ilah khom kit diu ahi. Bena Guite, hepu ipi la nasah got ham? Kihe talou hi ipi la jong kisa diam. Akichol thim tan e. Ahivanga chu sei banga chu guitar ga um pen ahi jeh a chu iga tum ging uva kah kah le la chom khat khat bong bong ham khat iga sah u le chun anom ji e ti a chu guitar kan tuh kit e. Just a thing. Hepu hoilai kho ho nahi ham? Kei Hengbung ho kahi, nang hoilang ho nahi tam? Tuni kahung na lang u kamu e nati le chun kahung nau kho ho chu nahi lou ham, ole hoilai a chu ni kamu e nati ham? Kei vang chu Hengbung kahi ana. Nang chu kahung nau kin kibolna kho ho chu nahi ham, ole Lamka dunga chu nin mu jap ham? Just a thing, Haijang. Haijang ahile he kati. Tuni kihunga, iti. Ei chun ahile, angeimo hi ha, nakihelou ti di hi. Nangin neihe a, neihung hou, neiga hou masa phot phot le chun. Cheng khat neihou le chun kin 50 beh a neikidonbut ding a. Lamnal to na. Kisai lele jeng. Nilhah langa jong thil kalhoh kit u le hei, ha, lamsuh a kiche thei talou, kakengkoh bon hop beh ji chu, kengkoh asa doh loi loi a kalunghang a, kengkoh jong kasuhna, lampi a kadalhah a, keng kiva kapan jeng hite. Gojuh chimlou tu chun na tuni. Bena Guite, hepu ipi district a na um ham? Kanggui district. Sadar Hills, Kanggui district he ka umna. Nang hoiya na um ham, Bena? Nang jong hin sei a. Ga kihoulim lim nau te. Sonam Dicky, Sonam Dicky, hello. Hi, hello. Welcome. Chol um lheh vanga chu na isei bang uva chu. Iga kihou khom khom diu chu kidei ji, ji a chu kihung lut kit ahin. Pontho tah a pan nalah kit diu ahi. Bena Guite, hepu kei Mizoram, Kolasib district in ka um e, o, pha e. Itia pat na um pan hita, ole, Mizoram a chu na pen ham, ole, lang Kukiland ti ho a kona hi na lut ham, sopi. Mizoram jong chu nom ten in tina tua kichon lut kha lou a, eiti hin lim ho dung, video ho dunga iga mu kho jeng hi a. Ihinkho a hi ipi na pat tu gei a kichon lut kha lou. i tahsa tah a kimu kha lou, i kichonlut kha lou ti ding hi ahi. Nom mama in ti o. Sonam Dicky, like and subscribe done. Thank you, thank you very much. Kipa um mama e, Sonam Dicky. Bahut i sopi ho jat dang hi dem. Bahut bahut dhanyavad subscribe, like, subscribe karne ke liye. Aage bhi share bhi karo. Aage, bahut aage jaane ke liye na. Like, subscribe, share bhi, all share karo. Aaj ke liye like, subscribe done hai. Bahut bahut dhanyavad, bahut khushi mila hai. Lungo Haokip Gen, he pu la hin sa una, please. Oh, ipi la i sa diu ta ong, Hao. He pu la hin sa una, please, Lungo Haokip Gen. Ipi la i sa diu ham, Hao? Tua, iti sei ding ham, athah jep ti ding ham, ti ho hi. 90s lang ti ho hi kiha het ji a, la athah jep kiti lang ho hi. Ngai jong kiha ngai kha lou ti ding hin. Tulai a, iti sei ding ham, khangthah hon aga ngainom ho hi kihe ji talou chu, ipi tehse lom mi lui ahan akum tamtah a kihi lou vang a chu na. Athah lang ti ding ho hi kiha ngai lou. Bena Guite, 2003 a chun Mizoram a kalut u ahi, Karbi Anglong Assam in kapeng e, kapa chu ahile Manipur Senapati District a kon in ahi e, he pu. Oh, chuchu ahile 2003 lang a kapeng u kasot mong mong ta. Manipur, Senapati District ti ho ahile chun, tila, Milong gal ti ding ham, ti ho masanga kho ana um ho chu hung hite ding dan ta chu. Songtun, Phuibung ti ho ana hung hite lou ding ham ole. Senapati District a kon ahi nati le. Na. Ole ba. Just a thingset lei hui van kahung ma uve te khu hin oi lha kit o. Chi ho, chi jong hi kahe hi e. Just a thingset lei hui van kahung ma uve te. Ja jong kaja kha ngam hi. Ngeitah in hin jep lha o, Lamkholun Vaiphei. Sah thei thei a chu in sah kit diu ahi. Jeh chu live a chu kihet them jeng diu ahi na. Kigot masatna imacha umlou. Live chat ihung lut uva, bol thei thei ibol ji hi jeh uva chu. Thu hijongle, ipi hijongle, imacha rehearsal umlou. Kei hina mong mong a chu iti sei ding ham, thil hi kigotna mong mong um ji lou. Ka vlog bol ho bang jong khu camera ka on le ka patna sei thei thei ka sei ji le. Ka jinun na kam tam vale. Thu na tam sei ji vale po ati ji a. Thu jong sei ding, toh jong toh ding, la jong sah ding na. Akhohna um hi. Lungo Haokip Gen, kum 10 kilungset hin sa o he pu. Kum 10 kilungset ihi ta. Kum 10 kilungset. Lun Go Hao Kipgen, kum 10 kilungset khu ena hepu, please. Bena Guite, henge hepu, di inte nasei chu. Kichapang nalai a kahet behseh poi. Chuti chu, eiti jong, kichapang nalai, peng jong kipeng lou lai ti di hi nge. Kei kapate jong hi Songtun a kon hiu hi. Kanu hi Phuibung a kon, Phuibung ho. Kapa hi Songtun ti di ha ho hi. Chu jong tila, ipu ipa ho, sei ho a kon pate, pute ga kihoulim ho a, ga kihe ji thu he. Eiti jong kichapang mama nalai. Tua hi nang kum ijat ho tabang nahi talem Bena? Min Kipgen. Angei lheh e upau. Kipa um e Min. O jong hithei talou na. Sei banga chu. Tehse dan dan a. O ho jong la hi kasei ji banga chu isah jom a le i o hi kihong hong ji a tua hi. I thanop man a iga sah vanga hi iti sei dem i o po pai ji na. I lubu ging jin tin. Iti sei dem buhsi ve a. I lubu sung ging dim dum tabanga khu um ji ta chu. Tila chu hile, phat sia la kisah le chun, la sah jong hi, i bol jom jing a hile chun, nom ahin. Tua hi themkhat asan thim jong le kijou ji talou. Ol ol a la niam niam ho. Low notes ti di ham na, chu hi bol lou a hile, high notes ho chu hi pai um ji lou. Tila chu, vadung lang pouva jingkah matah le phalbi lai thum lou, kidil u na, lol hi chan chan a, chan chan gei a hi tui kilhupsah na kipeng peng jing ji e, la sah hi thanop lai ta. Ban ga ve kit u te Sonam Dicky. Very nice singing, though I did not understand the lyrics. The lyrics. Thank you, thank you, Sonam. Thank you very much. English jong hi thengtah in sei leng, min asei le kahet ji. Adonbut pa hi, kadonbut thei ji lou. Asim ho lang min asei jouse hi, eimi pao tabanga kahet kakija jeng ji. Ajeh chu iti sei dem high school sim lai a hi English duda behseh na na kitho lou kei dih dih hi. Kami hina hi tot chavai ti ho hi. Kana ha bol behseh na English jong broken English ati u ham ti ho a khu. Kana houlim a na gamtin kana bol ji le. Tu gei a hi kipai lha thei lou beh den den khat. Vangsetna lentah hi chong. Sonam Dicky, do return the subscribe, Mister Kipgen. Oh, sure. I will do surely. जरूर करेगा, सोनम। आपका चैनल भी सब्सक्राइब, लाइक करेगा। Bena Guite, hepu, tua hi kum 35 ho kahi te hepu. Ji jong kanei hih lai e, gollhang kahi nalai e. Ais, nom tah a na vahsel a nahin dan chu na. Kei hi tua hi, tukum hi 38 ti ho kahi in. Nang vang chu ji neilouva ga um ti ho chu ana va ana khat chu nale het di ta, nom nale sah ngap di ta bou. Ti khat chu um ji ahi. Ti chu, ipi akile mong mong na, ikum chu akile mong mong, aval mong mong chu tina ahipon. Ji jong kanei hih lai e, gollhang kahi nalai e, os, nungah khat ngaito ding ham, Kuki len langa hi. Sonam Diki, thank you. Welcome, Sonam. You welcome. Min Kipgen, Hindi song angei tah khat hin sa o. Ipi sah diu ham Min? Hindi la ho hi. Hindi la ho, as, kalung na ten chu o, jan lha langa live ka kibol a, hin Nepali la ha ga kisa ang chu copyright in pe kit ve ta ho. Ka thi ma ten. Du a da hi ang chi a hi. Hindi la, Nepali la lang ho hi sa nom lheh vang a, ka lung hang ten a ta chu. Guitar la ga kisa a cover song type ma ga um jeh a chu. Ipi hong ti hin ti amaho, ori music pa na, amaho owner pa chu. Kiman lou pou le. Ipi di ti di ham ka ti le. Copyright in pe kit ve ta o. Bol ding bei, het dang bei. Ka lung na tho e. Ti phat na chu, chilai ka ang mut na ka koi doh kit hi ta. Nepali la khat ka ga sa chu yan la. Hindi song ngei tah khat hin sa o. Hindi la ahi, ipi sa di ham. Guitar jong hi leng loi loi ji. तुमको भी है खबर, मुझको भी है पता। हो रहा इश्क में दोनों का फासला। दूर जाके भी मुझको तुम मिले, जादू में रहना। कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना, कभी अलविदा ना कहना। तुमको भी है खबर, मुझको भी है पता। Ban ga ve kit ute. Sonam Dicky, what language are you speaking? It's Kuki language. Sonam, Kuki language. Kuki community language. Bena Guite, 2019 March a chu kapa ana bei tan tin, kanu chu 2023 April 3 a chun eina thisan kit tan, hijeh a hijeh jong kalunglut behseh tapoi he pu. Anom mo lheh in ahijongle mihem chu ahet bang uva chu hinkho chu hiti chu ahi jengin, eima deidei a hinkhom jing thei a, ahilouleh hinkho nu le pa toh kikim a hinkho mankhom jing thei chu ahipon, kum le lha ahilouleh khang phat ti ho chal dungjuiya chu ache masa, che nukha ti ho chu kium ji hin. Kei jong kapa hi 2005 ma chu thi ahitai. 2005 tua vang hi kanu adam nalai in. Hijongle lungneo lou ding ahi, bro. Ajeh chu hijeh a hijeh jong kalunglut behseh tapoi tin. Mihem chu, mihem khat na ihung pen a ahile, iti sei ding ham, mihem hinkho che jo la chu, ji nei ding, ji le cha nei ding, inchen khosah bol ding, hao le vai pa chu thu chom hin na, hiche chu ga bol a ahile, eima jong lungmon na kipe ding, iji jal a jong ji le cha a kona jong chu, inchen lungchen iga sem a hiti chu, kipana ho jong kilam thu ahile, hinkho iga mankhom a ahile, achesa ho, mil phat ahilouleh, suhmil phat, lungmon na thah hung um phat jong chu hung um ding. Ajeh chu leiset chu kikhenna mun, kikhenna gam ahin. Eiho chun ipi ba isei thei diu ham. Nu le pa ache masa ho in amaho alhao a, ati ding ham. In vet uva hijongle, alungmon kipa uva, ji le cha toh kipah a, hinkho iman u, ahilouleh ikipa uva, toh le tham ibol uva, hitia chu inchen khosah ibol u chu amahon jong ahin mu uva ahile na. Kipah tah a, a-um uva, alungmon diu pa chu gel joh ding, ti ahi. Tia chu phat le nikho che dungjuia chu hinkho man ji chu mihem in hahsa lheh jongle, hajil a kijil ji ngai ahi. Tia chu nangin jong nungah chu ana ve loi loi in lang, inchen hin sem in lang. Khovei phat, kum lhun kah ho, khovei ho a jong chu nungah hoi, nungah phatah tah nan kimu a, inchen khosah nan bol a, kipah tah a lungmong sel a, nu le pa ho lhangaina, lungmon mona pa jong chu ahung bei a ne. Chuchu nu le pa ngailut mona, lungset mona thu a sei hipon, hinkho che dol pa chu isei thu ahi na. Julie Kipgen, namin ipi ham? Kamin chu Farmer Hepao Kipgen ahi. Farmer Hepao Kipgen tia chu channel a jong kakoi hin, kamin jong chu hiti chu ahi. Sonam Dicky. Where are you from? I am from Kukiland, Sonam. Julie Kipgen, koi ong. Ipi, ita ong, koi ong nati. Koi ong ti chu. Ita. Ipi matlab ham kahe hi. Asa hen hun jing e tuni la jong chu. Bena Guite, henge he pu, nei tilkhouna chu ka kipah val jeng e, kipah um e, kei jong ka kipah e. Sei banga chu mihem a dinga hinkho a man tam pen a kigel hi kitilkhouna ahi na khat le khat. Ajeh chu mihem chu phat seh a chu, iti sei ding ham, lungmonna, kipana, thanopna chu um thei lou hin na. Ei jong chu, mihem ihina jal a chu ilhahsam nikom, ilhahdai nikom ahilou le, ithaset nikom jong um ahi, mihem kihi cheh ahin, chuchu um soh kei ahi mihem a chu. Hijongle ei jong chu khat in itilkhou teng le, hitia chu khat le khat ikitilkhou to a hi thei teng le chun, kitilkhouna kiti ho na, kitosot kitilkhou kiti ho hi Pathen dei jong hin, mihem in jong hinkho a hi dei pen u le ingaichat pen u, hiche hi ihinkho uva hi um jing hi. Tehse hihen, nupi upa, gollhang chapang hijongle, kitilkhou, kipachat ti ho hi iha bol a hi. Ken kahinkho a hi kamudoh hi dang hilou. Mihem hi iti sei ding ham, ga phuna, ga luhana hilou le, thungei lou lou se hi bai kisa chu koima jong kidong lou, ijah jong cha lou. Ahivanga kitilkhouna, kipachatna ti ho hi ibol got teng le iti sei ding ham, kihimo thim khat um. Ahivanga chu ibol kit teng le, itilkhou pa, itilkhou nu sanga chu ei lungthim joh chu kipah joh hi atong, mi itilkhou hahna ahile ei hinkho hi nom jo, kipah jo, kipana kihao jo. Chuja hi, kei ei jong hi kibolmo ji ahi, ahivanga chu ei jong min eitilkhou a, min jong eitilkhou a, hiti chu kitilkhou to ahile, chuchu Pathen dei jong hin mihem a dinga jong lungmonna, kipana, kingailutna, thahatna eipe e. Sonam Dicky, which state ati kit in he, sei dong gil ta ve. Tutu a dinga chu which state ati le, Sunday a hi na. Bihar kati ding ta. Natohna ho le, natohna ho, lou vaikonna ho, muchi chivo ti ho lang, mukbang, lou dunga mukbang ga bol ti ho lang chu ithao nom am ti ho lang chu. Ga kihou khom khom tin, ga sei khom khom jiu tin video ho jong chu na. Sei, amasa langa isei bang uva chu lang thai lang le dam uva hile chun video ho jong sem ding hin kigo pan tan ding. Atu a chu, tuni chu pah ding kiti hin sei bang uva kin le dong alou thei lou a, kin a kipotdoh phat na chu hin kibol jou lou hitan, jeh a chu live ti ding ahi nge. Live a chu ihung kihou khom kit uva, anop nopna a chu imut aso kah a chu na, chomkhat ga kihou lim lim ti ti thu hi. Bena Guite, he pu Bihar ti jing o. Ipi ba he kati o, hui lang gei a hung lut go a, aban aban a eidoh a. Question asem asem ni jong angahna um le kilom le. Which state ti ho, ti ho lang in doh kit nai le, aumchan dan hi kidong kit le, village hung kiti kit in le, aban le house number, chassis number kiti ho hung jao dan ti a um chu. Kengkoh number ho gin, kengkoh sandal ho number gin ihin dong le kilom, ahung lut lut dan chu. Kol hi ding ham, koi ipi jat mi hi ding ham. English ana man kit in. Tulai hi video aga kisem thei lou jeh a live ho a hung lut ji uva iga kihou khom khom u hin. Kei jong hin ka ngalel mama jing ahitai. Ga kihou khom a, thil hi iti sei tham lou mun ho a, lou dung iga kon a, aga sei toh, avetsah toh, atoh toh khun thil hi, asei toh practical ti ho hi ikoh peh le nom kasah in na. Keini hi na mong mong a, thu seh seh a kihoulim sei jong hi iti sei ding ham, lung na chim louna khat aum ji in kahina ahi. Toh ding, thu jong sei ding, kihoulim ding, thil khat ibol jong chu apeh peh na chu ga vetsah ding, video ga sem ding. Hiche jong hi na veu te tile ga vetna na, lou natoh ho bang, farm lang ti ding ham, theiphung, muchi chi ho, hiche a hi ga bol le anom ji. Chuvang chu ngalel um mama jingte. Bena, he pu nasei dih val jeng e. Ti chu hou hou dih hite. Adih dih a chu kihou dih e na. Asa le e tuni chu. Ang chu iti ham aki-op bel bulin. Tuni jong go ju ni thum kai ti ding hi nge kin a. Kin kache na uva lhacha kahi uvin. Lhuh deh duh jeng, kithol jeng, kipang det thei mong mong lou. Mi mun tin hung chin suh le, kin le dong ti ho jong hi. Kho phat sela nisa satna hile. Asa lheh e kitin kithoh lel lheh jong le. Iti sei ding ham, na vahna khat, cha na vahna khat um in. Go hung ju, hung lhuh deh duh le vang hin. Kin a jao ho ding ahilou le, lhacha ho ding a jong hi. Hung hahsa jep ji hin. Hijong le, anopna khat ale um in. Go noi a, ga kichatna, ga kithol le le jong chu. Ga kinui nui ji le, anopna khat jong um in. Ais, nilhah langa, kahung kichai uva thil ho, songkul ho, ipi pi ho, bel ho, lampi gei kan lhoh lhah kit u. Ai, ha bu in neh uva toh lam suh a nal chu. Aji um hi ka kithol lhuh dih dih eng, ka kitim tim na. Ka khop seh jing, ga kithol lhuh dih chule i bu neh uva peh hi a chu, i oi ho jong chu. Kijit sal thei, boi thei kati a. Lam suh lang tah a, ol tah a kahung toi suh chu. Tuni lha a dinga chun hichan chu nei sak ve, kei jong kachol mama jengin. Tuni sahing ga kitham chu na, kangoi jen jun jengin mo a chu sei bang uva chu, iga kihoulim kit diu, abana ding hihen lang i thu le la, iga sah khom uva, iga sei khom uva, hiti iga kimanchah khom u chu anom e ti jeh a chu chomkhat chu kahung lut ahin na. Sahing kitham a kipei le le le, i natoh sanga chu, lou natoh ho, nidang toh le tham sah langa chu, kina cheh chu, kingoi cheh chu, iti jung kha jen jun hin, jing lang le vang chun i dam uva ahile vlog ho, ipi ho video in sem pan kit diu hitan, lou mun a ho, vet nom thei chan a chu, kihambol tah a kin jong kan sem ding, nahon jong pontho tah a pan na la uva, i kitho khom uva, i machal jing diu chu hintin, mangpha soh kei utin, damsel utin, he pu na kho uva chu eimi bou um a, henge eimi bou ti di ahi jenge. Kah lah a kol dukan bol ho tah na ti hi jengin. Sei bang uva chu mangpha soh kei utin, damsel utin, jing lang le Pathen in pha asah a i dam uva ahile, vlog ho in bol uva hiteng le chun chuk thetna nom tah a, i hung kimanchah kit diu, kipah le thanom a video ho ve dinga jong chu i hung kigot cheh diu ti chu hin damsel cheh ute, tuni lha a dingin mangpha cheh tauvin sopite.